Dzień dobry. Zaczął się luty 2024 i w związku z tym nasz dzisiejszy temat lekcji dla wszystkich poziomów jest rok przestępny, czyli 2024. I tutaj widzimy, to jest das Schaltjahr. Tutaj jest ukryty czasownik schalten, który ma różne znaczenia, między innymi włączać coś. Taki przycisk, pstryk, pstryk. Einschalten to jest też włączać coś do czegoś i właśnie z tego włączać wziął się Schaltjahr. Chodzi o włączenie jeszcze jednego dnia. To jest ciekawe słownictwo. I teraz takie proste pytanie na poziomie początkującym. Wie viele Tage hat ein Jahr? Ein Jahr, czyli jeden rok. Hat ma wie viele Tage. Można też zapytać wie viel Tage. Ile dni ma rok? Odpowiadamy. Ein normales Jahr hat 365 Tage. Przypominam, że w języku niemieckim jest to 300, potem 5, a potem 60. Und ein Schaltjahr hat 366 Tage. Jaka jest różnica gramatyczna między ein normales Jahr a ein Schaltjahr? Gramatyczna różnica jest to, że tutaj mamy przymiotnik wszedł. Ein normales Jahr, skoro tutaj jest końcówka es, oznacza, że Jahr ma rodzajnik das. Tutaj mamy taką drugą różnicę małą gramatyczną. Tutaj jest Schaltjahr, a tu jest sam Jahr. To jest słowo złożone z dwóch. I teraz, was ist ein Schalttag? Was ist ein Schaltjahr? Tutaj pytamy o dzień, a tutaj pytamy o rok. Tu jest taka ciekawa rzecz, że właśnie z tego dnia dodatkowego powstał ten taki przestępny rok. Czyli pochodzenie było takie, najpierw dzień dodatkowy, a dopiero potem rok. Teraz mamy pytanie i na nie odpowiemy pełnym zdaniem. Wie viele Tage hat das Jahr 2024? Tu jest oczywiście odpowiedź. Tutaj podamy ile ma dni, a tutaj podamy przyczynę. Das Jahr 2024 hat 366 Tage. Teraz przecinek. I teraz będę tutaj budować zdanie podrzędne po weil albo zdanie współrzędne po denn. Oba te spójniki znaczą ponieważ. Weil i denn są spójnikami zdania przyczyny. Z jakiego powodu on ma 366 dni? No bo jest rokiem przestępnym. Chciałam tylko przypomnieć, że po weil jest taki szyk, że przed kropką jest zawsze co? Orzeczenie, orzeczenie. A po denn jest taki szyk, że orzeczenie jest normalnie na miejscu tak jakby drugim w zdaniu. Den jest tak jakby spójnikiem zerowym. O, tak mogę tutaj sobie zrobić, tak, żeby to było panoramicznie widoczne. Den jest spójnikiem zerowym, czyli jego tak jakby nie ma. Tu będzie spójnik zerowy 0. Tutaj będzie miejsce pierwsze w zdaniu. Tutaj będzie miejsce drugie w zdaniu. I tym drugim miejscu w zdaniu będzie właśnie to orzeczenie. Czyli uwaga, 2024 ist ein Schaltjahr. I teraz to trzeba tutaj wpisać. Na miejscu tego V, czyli orzeczenia, wpisujemy to ist. Tutaj wpisujemy też to ist, weil i teraz 2024 ein Schaltjahr ist. A teraz denn na pierwszym miejscu musi być podmiot. Denn 2024 ist ein Schaltjahr. Teraz znowu pytanie. Wie viele Tage hat das Jahr 2025, czyli za rok?
I tutaj 2025 ist kein Schaltjahr, ja? Kein. Czyli uwaga, na pytanie, wie viele Tage hat das Jahr 2025, odpowiadamy. Das Jahr 2025 hat 365 Tage. I teraz po weil, orzeczenie na koniec, weil 2025 kein Schaltjahr ist. A teraz z denn. Das Jahr 2025 hat 365 Tage, denn 2025 ist kein Schaltjahr. To tutaj jest w napisach do filmu, można sobie włączyć jako napis. Teraz takie zdania już na wyższym poziomie. 2024 hat einen 29. Februar. Popatrzmy, rok 2024 ma 29 lutego. Tutaj mamy einen, bo jest der Februar, tak? Einen 29. Februar. Najważniejsze jest to tutaj to S. No czy ten. Kolejne zdanie. Ist alle 4 Jahre ein Schaltjahr? Czy co 4 lata jest rok przestępny? Alle 4 Jahre. Ist alle 4 Jahre ein Schaltjahr? Ja, alle 4 Jahre ist ein Schaltjahr. Ein Schaltjahr ist ein Jahr mit einem Extratag, dem Schalttag am 29. Februar. Czyli rok przestępny jest rokiem z ekstradniem w dniu 29 lutego. Ciekawostka tutaj jest ekstra. W języku polskim ekstra znaczy też wspaniałe, to były ekstra wakacje. Natomiast w języku niemieckim ekstra znaczy tylko i wyłącznie coś dodatkowego. Rok przestępny jest rokiem z dodatkowym dniem. To z tym, to jest już poziom taki, bym powiedziała B2C1. Gdybym to usunęła, popatrzmy, teraz to na chwilę usuwam. Ein Schaltjahr ist ein Jahr mit dem Schalttag am 29. Februar, czyli z dniem przestępnym 29. I teraz to jest jakby główna rzecz, a ja sobie tam mogę dołożyć do środka taki wtręt, czyli mit einem Extratag, czyli z dodatkowym dniem przecinek, dniem przestępnym 29. To jest takie coś, że na przykład zaprosiłam pana Henryka, przecinek dyrektora firmy. Czyli zamiast 28, tak jak normalnie, zählt, czyli liczy, kto co luty, jeden dzień więcej, einen Tag mehr, einen kogo co, einen Tag mehr. Jakby liczył 2 dni mehr, to by wtedy był normalnym miesiącem, który ma 30. A tutaj mamy aus dem Rhythmus geraten, aus dem Rhythmus, czyli z rytmu, tak? Co 4 lata wypada kalendarz z rytmu, czyli staje się nierytmiczny und das Jahr besteht aus 366 Tagen. Tu mamy czasownik składać się. Polska składa się z 16 województw, tak? Pizza składa się z ciasta, na przykład z oliwek, z sera. Teraz tutaj mamy po lewej stronie wersję polską, po prawej niemiecką. Der zusätzliche Tag wird alle 4 Jahre nötig, czyli nötig to mamy tutaj, potrzebny, prawda? Den Kalender an astronomische Vorgänge anzugleichen. Anzugleichen, aby dostosować kalendarz do wydarzeń astronomicznych. I in unserem Sonnensystem kreist die Erde stetig die Sonne. Kreisen, tak jak teraz moja myszka tu na ekranie, kręcić się w kółko, tak? Bo słowo kreis to jest koło w ogóle, prawda? Więc kreisen znaczy krążyć, koło krąży. Die Erde potrzebuje nicht genau 365, sondern 365,24 Tage für ihren jährlichen Umlauf die Sonne. Diese zusätzlichen 0,24 Tage summieren sich in 4 Jahren zu fast einem ganzen Tag, der in den Kalender eingeschoben wird. Wann ist das nächste Schaltjahr? Das nächste Schaltjahr ist 2028.
No i teraz jest pytanie, co z ludźmi, którzy mają urodziny? Laut den Paragraphen. Laut to jest też dźwięk, czyli zgodnie z brzmieniem, zgodnie z dźwiękiem paragrafów tego i tego Bürgerliches Gesetzbuch, czyli kodeksu cywilnego, skrót jest BGB, das Bürgerliche Gesetzbuch, wird in Deutschland ein Lebensjahr nach Ablauf des Tages vor dem Jahrestag vollendet. Ukończyć. Czyli, że rok urodzenia kończy się po upłynięciu dnia przed dniem urodzin. Może taki przykład. Ja urodziłam się 5 maja, czyli to znaczy, że to vor dem Jahrestag u mnie to jest 4 maja, nie? I 4 maja, jak skończy się dzień 4 maja, wybije północ, to ja w tym momencie wskakuję już w nowy rok urodzin. Somit ist der offizielle Geburtstag für Schalttag-Kinder in den 3 Nicht-Schalttag-Monaten des Februars der 1. März. Czyli takie osoby świętują urodziny oficjalnie 1 marca. Na całym świecie szacunkowo około tyle milionów ludzi urodziło się wtedy, a w samych Niemczech to mamy około 55 000 osób. Ile dzieci, że w tym roku 29 lutego urodzi się w Niemczech około 2040 dzieci. Das Licht der Welt erblicken, czyli zobaczą światło świata, tak? Czyli przyjdą na świat. To już wszystko. Składam serdeczne życzenia urodzinowe wszystkim osobom urodzonym 29 lutego. Jeżeli ktoś ogląda kanał i ma wtedy urodziny, to proszę tutaj coś napisać w komentarzu. A my słyszymy się i widzimy za tydzień. Normalny tydzień.